Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arifa, ehón Ar Vision hóboror surhí. Mongrot militari ókkole insáni hók mari goijjé dé hínor sabut luwai feler ar kobza gorér góror bidá. Poktor Moge Rohingya ekzonoré dóri noiya elzam di gunári roiyé 50,000 tiañ. Bormar hókumotor fors ókkolor zulum ottasaror babote mouzu banai diyé Rohingya ókkole. Rohingyar hotá tákibo Dhaka London Strategic Dialogue ot. Bidecor hóboror surhí. Romor doriyar refujir but dhufi ekzon mara zai, 1000 zon basi giyé. Mosulor atarafottú hañzi giyé goi amonor cánti. US fisali asé dé fors goillé ISIS or airport ot. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Mongdor uttore Bormar hókumote elaka saf gorar nam di am Rohingya ókkolor uore koumi hásorot gorí, hámla goríyore insáni hók mari gorí beca beci manúic cóhid gorí felail dé hítarar hóbor adde añddi ókkol tuwai no fafán siyara gari di meçi haçi zafai feler. Kiyólla buli hoilé UN or torfóttu di faraibó hoódde dec bidecor hákikot tuwaiya komicone honó sabut lot no fafán gorér buli elakar maincé hoiyé. Yar baade ókkolottunóre bicí zulum ottasar goijjé dé Wabek farat fulai dil dé gór ókkolor bíçaiyó hókumote kobza gorí loi nuwa zagat IDP kemp bañdí maincóre thala rakíbolla surot gorér buli elakar maincé hoiyé. Poktor Sentemu elakar Annuri IDP kempor Rohingyar gas hoçoiya fua ekzonoré gelde 24 tarikor binna 7 baze faáror dargá haçibolla giyé dé woktot Mog ekzone dóri híbar gas haitté buli hoi noiya elzam di Mogor farat loi giyé goi. Yar baade dargá haçoiya 10 bosoijja Cukur Ahmed bin Mahmud Arire Mog farat bon gorí rakí IDP kempot hóbor di hítar murubbi ókkolore matai aniyore nahókot 50,000 tiañ loi eri diyé buli ekzone Ar Visionot hóbor diyé. UN or hotá motafek 2016 Oktoboror 9 tarikot BGB kempor hámla óiye dé híanolla Bormar militari adde BGB ókkolor koumi hásarotor hámlattu nizor jan basaibólla dec sári Bangladecot sahara loiyé dé 70,000 foijjonto Rohingya Koksbazar Teknaf elakat rejistar sára refuji kempot omancór zibon harar. 70,000or bútottu 11,000 foijjonto femili Baluhalir rejistar sára kempot asé, ar kessú bacá maribólla duraduri gorér. Zere gelde hailla Reuters or torfóttu zai kessú Rohingya ókkolottu Bormar hókumotor fors ókkolor zulum ottasaror babote mouzu bani loiyé. Mouzu bani loiyé dé héçe 16 bosoijja Aktaraye hoiyé dé ki, híbar góror bútore sairzon militari ókkole goli híbare berahmotir sáte zulum goijjé. Yar baade arekzon refuji Siddik Ahmode hoiyé dé ki, militari ókkole híbar dhoóñr bái, báina adde nati kule hale tinzonoré mari felaiyé dé hoiyé. Zere aró refuji ókkole militari ókkole diyé dé gór fura, maiyafuaindóre goijjé dé burai, manúic fuijjé dé adde guli mari mari felaiyé dé hínor boyan diyé dé hían zana giyé. UK r usol tokkar nomainda ekzon aijja ai Dhakat foóñsibó. Zere dui decor amon, demokresi, insáni hók adde tejarot keéngorí baraibólla solla goríbo. Permanent Under Secretary of the Diplomatic at the UK Foreign and Commonwealth Office, Simon McDonald, Dhaka ai Foreign Secretary Shahidul Hok loi dola óibo. Ar Rohingyar mosola yó mitingor hás ejendar bútore asé. Bidecor hóbor. Rom doriya bai refuji ókkol Libiyattu Italit faradde woktot modot doiya ókkole 1000 zon refujire basai loiye, ar ekzon mara giye. 400 zonore ekkán gesor jasot faiye, ar bakigunore ekkán dingi burot bacedde faiye. Aró 250 zon tuwai no far buli refuji ókkole hoiye. Ekdin zirai baade roibar loti ISIS or kilaf Iraki armiye fitina operecon cúru goijje. Ziyanor zoriya morar gona bari zargoi ar ekkubare bec abadi elaka ókkolor uzu lorai aró sai zargoi. US or hawai hamlat bicí manúic moronor zoriya toitta ek dinolla larái bon óil de. Hamla ódde elaka ókkolot hóbori manúic ókkolor gola foijjonto namumkin ói giyé goi. US fisali asé de Kurdish Arab Force ókkole ISIS or kobzar tole asé de airportot goille. Arek dhakottú ISIS or tabkar ban hawai hamlar zoriya báñgi zai faní uçíbar emkan asé buli huciyari diyé. Syrian Democratic Force tabkar hawai addat ai foóñiccé goi, ze thaimot ettehadi force ISIS or morkoz Raqqa cóorot hamla goríbolla toiyari goré. Arab Vision or torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.